Tech World vous souhaite de passer un agréable moment en regardant Squatter. Marke garde, je vais tailler leur carte bientôt là. Il ne konn pa avel ki rod lagratel. Hein. Ah ouais. Je crois que celle-là, c'est la bonne. Squatter, votre concentré d'humour, vous est présenté par Sunquick. Hey Mary, how are you doing? You know what? I need to tell you something. And I've been calculating lately now, and I can't live with or without you, baby. I want to be your hero, baby, and I need you next to me right now. You miss me really bad, and I feel that soon I'll be able to come and see you. I'll become famous, I'll take a jet plane, and then we can meet, and then we can come together, you know? Tu peux lancer un petit peu plus fort, s'il te plaît, Nardim ? Hein ? Plus fort ? Vraiment. Ah. Merci. Ah, c'est bon, la pression est bonne, là ? Il y a mon dos qui gratte, là. Tu peux gratter un coup, là ? À gauche, là. Là-haut. Ayo, Nardim, je viens de faire mes ongles. Hey, comme dirait Edine, c'est hashtag injuste. À chaque fois, tu me demandes de masser tes pieds. Je le fais, moi. Nardim, ça m'a coûté mari cher. La prochaine fois, je te promets, si ça gratte, je vais gratter. Ah, bon, je vais gratter moi-même, alors. Makatia Coco. Ah, le marchand de makatia, je reviens. Non, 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 attends, attends, attends. J'ai une surprise pour toi. Mais le marchand va m'attendre. Makatia Coco. Surprise. Je t'ai fait des makatia coco. Tu aimes tellement manger ça. Ah, t'as fait des makatia, toi ? Oui. Pour moi ? Ah. Mais il y a le pauvre marchand, il aura pas de clients. Laisse-moi aller le voir, moi. Le marchand aura d'autres clients. Makatia Coco. Ah, une seconde, un coup. Allô ? Kot ou ete zordi? Ou pa vinn sers makatia? Non, non, sorry, sorry. Mo pa pou kapav vinn pran makatia la, non. Non, non, pa pou kapav. Pa pou kapav. Wi, prosenn fwa, prosenn fwa. Eh, pa fasil la, ou fer mwa deranze. Hein, get sa. Prosenn kou, pey tri par mwa. Ou tande? Ah. Comment ça se fait que le marchand a ton numéro de téléphone ? Non, en fait, je suis son client VIP, tu comprends ? Donc, c'est pour ça que, voilà, je lui ai donné mon numéro. Voilà. Ah, mais tiens, je vais goûter ton makatia, alors. Ben, à chaque fois que tu voudras manger du makatia maintenant, ben, tu me diras. Et j'en ferai pour toi. Bah, ah. Tu vois ? Ah, je suis contente. Hey, t'es obligé de... Chut, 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 chut. Hey, t'es obligé de... Ti pe parle. To bizin kiksoz dan duty free? Duty free? Wi. Non, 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 non. Ti pe al, ti pe al, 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 al. Tech World vous invite à découvrir sa nouvelle collection de sofas. Nos canapés, banquettes et autres sofas feront le bonheur de tous les salons. En cuir ou en tissu, fixe ou convertible, il y en a pour tous les goûts et tous les intérieurs. Dans nos showrooms Tech World. Vinn nou balkon enn kou. Balkon? Me kifer? 'Cause you're my love, you're my dream. Avec le Love Pack d'Orange, bénéficie d'appels illimités pendant 24 heures vers tous les numéros Orange. Et en bonus, un daily package d'Internet mobile et de Facebook en illimité, et tout cela pour seulement 39 roupies. Pour activer, envoie BUY espace Love Pack par SMS au 86 84 et reste toujours proche de la personne que tu aimes. Vous rapprochez de l'essentiel. Orange. Oh mec, ah, je commence à me coincer le dos là. Arrête, ça fait que 10 heures, t'as déjà mal au dos. Attends, je vais me faire un petit étirement. Oh, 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 oh. Qu'est-ce qu'il y a ? Oh. Faut que j'aille arroser la pelouse. Mec, il faudra que t'attendes 3 jours. Mec, ça y est, je crois que j'ai trouvé le record à battre. Ah ouais ? Allez, vas-y, raconte. Ouais. Ça s'appelle le binge watching. Le binge quoi ? Le binge watching. C'est quoi ? Alors, c'est des Canadiens, ils ont regardé des séries non-stop pendant 4 jours sans dormir. 4 jours non-stop ? Ouais. Sans dormir ? Ouais. Et pour cet exploit, ils ont gagné 4000 euros. 4000 euros ? Ouais, ça c'est pour nous, mec. Yes. Alors, tout ce qu'il y a à faire, c'est simple. C'est regarder des séries pendant 4 jours non-stop sans dormir, sans sortir du lit. Ouais, c'est pour nous, ça. Facile. Yeah. Tu sais quoi ? On va aussi nous filmer. Comme ça, on va mettre ça live sur Facebook. Ah bah oui, ça fera une preuve. Ouais. Nickel. Allez. Super. Et ça te fait rire, toi ? Non, attends. J'ai tout prévu. Oh yeah, man, toi t'assures, les couches, excellent. On peut plus, Edine. On peut plus. Edine, il nous reste encore 48 heures à tenir. Ah non. Ah non, j'ai trop envie de dormir. C'est pas possible, mec. Bois un truc frais, mec. Ouais. Ça va t'aider. Ouais. Ouais, t'as raison. Ah non. Quoi ? J'ai envie de faire pipi. Prends le sac. Y'a plus de couche. Nadim en avait pas acheté, lui, là ? Oh non. Nadim ! Nadim ! Nadim ! Nadim ! Nadim ! Nadim ! Appelle-le sur son portable, vite. Messagerie, ça répond plus. On va trouver une solution. T'inquiète pas, t'inquiète pas, on va trouver une solution. Faut trouver un moyen de prendre les couches sur le truc là sans sortir du lit. Mais comment on va faire ça ? Vas-y, Edine. Je suis sûr que tu vas y arriver. Vas-y. Allez. Allez. Non, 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 attention, attention. Hop, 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 hop. Attends, j'ai une solution. Je vais te tenir. Hein ? Donne-moi ton bras, donne-moi ton bras. Attends, voilà, comme ça, vas-y. Ah, je suis presque. Oh oui, tu es presque là. Allez, tu es presque. Edine, Edine, mon dos. Aïe, aïe, aïe. Aïe, aïe, aïe. Aïe, mon dos. Hey man, ki ariv twa? Ayo, pa koze, man. Mo'nn perdi. To'nn perdi? Ti anvi vinn Man Store. Eh, pran li pozitif. Pozitif? Me wi, ta, omwin pou to rekor la, to'nn resi tini 3 zour. Wey, me mo'nn ridikiliz mwa devan enn ta dimoun. Pa kas latet twa, to gete lor Facebook, dimoun bliye vit sa de tout fason. Dan enn mwa, bann la pou fini bliye twa. Pa kas latet twa, repran twa. Ayo. Ale man, repran twa. Mo nepli ena okenn lobzektif, ta. To pena okenn lobzektif? To pena okenn lobzektif? Wey, mo pena okenn lobzektif. Atann, mo vini, enn segonn. Ala, li la pou twa. Ki li? Be, enn objektif. Bann fotograf servi sa. Apel sa enn objektif 24-105. Donk, vwala, to'nn gagn enn objektif. Man, wey, super sa. Hein? Ki, wey, bann super, ki la, wey? Be wi. Ki be wi? Mo kapav vinn fotograf. Twa, to vinn fotograf? Wey, man. Eh, to imazine, ta kour mem to pa'nn swiv pou fer fotografi. Non, me man, mo pa bizin fer kour. Fasil sa, to bizin zis pran inpe foto, pa mwa, loto, montagn, inpe 35. Eh, tay. Ah, to fer kouma sa bann fotograf sa, Facebook la, la. Vwala. To mete Edin Photography. Wey. Non, serye, to pou rant dan fotografi? Wey, man, pran de trwa. Twa, to pou rant dan fotografi, ayo. Ki ena ave? Mary. Ki ena ave, Mary? We need to talk. We need to talk? Wey. Eh, hashtag big buzz, hein? Hashtag big buzz. Squatter, votre concentré d'humour, vous a été présenté par Sunquick. Man, mo'nn koz ar Mary. Alor, ki li dir twa? Li dir mwa li pe vini. Ah, li pe vini? Hey! Semenn prosenn. Bon, hashtag mari kontan pou twa. Wey, man, hashtag mari kontan pou mwa.